Boss. Mami nibikuza wiyoga mu ngwemo. Erega hano sikwaso mwana. Turasa mateko tugendera. Kandi ibintu bihara muri Snapchat. Reka pasi sijero. Mvuye hari yepfo. Nherapye ku maziko. Umutabucu yiyabuye. Jesus. Wanda no tumi ya. Ya. Mzungu ni ata. Ni hatari muziki. Lakini ni tangaje kwa mnafiki kuzungumza. Ane uyahuye yashaka kiyaho inyana yishwe n'amata nta wundi mwereye upfa Simame gupfa sirisa. akashi Nibapfe babisaba. no ubona n'abantu baragwiri Yehugo cyaraze. iya ibyo bwenge bw'abatama ni hatari yabaye nk'akayabo k'ibinyama kirukira mu mwobo wiwe Ariko none ni iki cyo bacatumye yiya kujya mutaha. Legu yaragwaye. Rita! Wewe utaisha magu. Zani ntebe. Turite umuntu agutumye uzogenda witeze aho ari gukora icyari yamuzo umuntu agutumye urikwe gumengura ikinyongo mubabarire aracyari umwana rega ahubwo ngira ntacyo muramubwira kuva aho bwakere mbese tumubwire iki hajya afite ibyo avugaho barahari ngira cyo itonyana cyagenda yikwegura ariko yakwiye kumenya buno buzima uko urumva rero kumura kudaca ubwenge naho bundi ho ngano bamwe baza wabona bazana impapuro ngaho babona bazanye ibiharage oya ntureka kumubarira uko nawe erega Imana irabakunda kandi ubwo buzima mubaye mwirabubona ibi bipapuro nyene ndabigendana kubera ari iby'akazi ubone uzuzanye igisahira naho ibyo nacyo byitumariye nawe ko tutabijya genda umumenyesha amakuru hanyuma ngano bakora amakuru yitwa niyo kindi Pamela mwumvira igituma sokuru wanyu yiyahuye umve urumva je kinisho nankira jamenyesha makuru misose no kuza muzundura gusa kabotse namba yapfuye yahuye no bibe kutwaye iwe birabara bamuvuga ibintu bibaraba saka wabazi yoja kugenda baze mbega abantu bari mu gihugu nibanga ibyo mubibaza para kuza mubibaza abantu banga bapfuye shaka no munyewutsa gusazi no kuno yanko erega ibyo biri mu kazi kacu kandi uvuze ko serugo yapfuye si waba yamwishe rero mubaze abantu naba abo bishe mubazabo twari tubibasabye ariko mwoshobora kutubwira igituma yiya je ntacho mfise mvu Kuru. iki wewe Ega mushitsi. namba rumushitsi hano naho bagendera bashitsi ngaha uko batari bwaze ke kupakira hose naho bageze kuza bikagushavura nshuti rega natwe no kugira ngo turonke ico twobafasha None kuru ntumva ko bagoma badufasha. Saku! Sabke. Niki mwana wanjye. Guma hamwe ndakubona. Niki? Umvise ibintu bihinda nk'igikoko. Guma hamwe ndakubona mwana. ewe Burundi ngira nakuririmbe ewe Burundi ngo turaranye usa n'amazi y'umusarara usa n'izuba usa n'amazi y'umusarara ekusa n'Imana yakungabiye
Amahoro. Mahoro. Sasa. Ubwo ntimwo tobora ivyo biharagiye. Kugira ngo noko wanyu mudazi kwashonje. Mucane. Reka ngiri nuze. Zana yo nkora Oya tubwire basi. Tubwire icyatumye sokuru wawe yiya. Ntaco nzi. Kuru. We nakuje we kandi we ntiwumva we birakuraba we. Noneho ho yahoranywa inzoga. Yakarose hora kanwa nyene. Noneho hari umuntu bari bafitaniye ikibazo basi mu micungararo canke wahe aho bose nawo babaze baza ko woza kubwira hari umuntu barafitaniye ikibazo. Shaka uhere ku mukuru w'umutumba wo ngaha. Umubaza ati mbega mutama bucumi iyo bayarafitaniye ikibazo n'umuntu bakubwira nta kintu na kimwe yarafitaniye. Yaza ngaha akizana ku kabindi agaca yicare akinywera ako kantu zakiwe ahejeje agaca yiryamira. Wewe bwumvise sokure bwaho kubita. Hari kofi yari bwaho kozeko. Hari umuntu numwe warbwumva nta muntu numwe. Namba bavuze ko isokuru yarafite ikibazo n'umuntu numwe. Aha. Ubwo n'umubwira ati gena zirazira hamwe umuntu yapfuye bagena bamuvuga nabi. Abana bo kumuvuga neza batanga kumuvuga nabi. None mwibaza ko vyo bavyavuye ko. Umve. Njuwa wamenye ico umuntu yiyahuriye ico yiyahuriye. Muravuga guza ubujambo nyabo bamenyesha makuru je niko byari bye burantwenze. Gena shaza niyo mubinde twegire kwivonera. Karakabazo kamwe gusa. Ujya ni mama wawe. Aragwaye. Haguma cyane. Mbeho kwatika akazi. Aragwaye kaparitse. Yo, tararije. Antebisa. Mwe namwe namushikawe. Ntarunga umugira iyo muri hano mwese. Tawa rero mbona burije igicu kiriko kirahinduka. Nihagira ikivamo tuzobabarira. Ego muvye nimugerageze no kuri muturabire uko aha turahonye tugiye gupfa nariko ari we yahora dusumira mama nawe ukabona ari kimuga hajya ntikakaza ntiyagira nabona gashaho tugiye kubaho gute no uyu nawe yarareze. Tawa rero tuzosubira mbona n'igicu. Mbona burije none ntajana ndeka turabura. Nta mahera nagendanye ariko mukomeze kwihanga. Mubirenze ja uri igiti urikwa Yacanganira. Waracanganira. mugabo shahara mubere ubona gute gumye nicaye ngaho imisi yose ubona atambere Mubi arakutoma kabisa. irambere mutama mubirizi uzogukomanga turi ngaha Oye we poa. Au jamu tipe. ajane hari mubona kishirahamwe ryacu rigomba rigenda kagiri Ewa. Jari kuyevre. Iki ni cyaje kuribogora muga. ahoshi uravuze neza ahosha urarivuze etwe ntitwamye dukorana neza cyane icyo nigeze ndabagana amadiri yose murazi ko twakoranye ibyagiye mu ishyirahamwe ryacu byose ndashinda bigarura atari iminsi heza atanu umwanya munsi nanjye uko byiyumviye n'amasambu nageze ku masahani n'ahandi basore Kandi sha. Isimwe n'abafu etisari abandi bakobwa kubu None nishonjeye. usanje ukaja kwindira icyuma ari kandi tubona Yewe ndara umukozi wo hanyuma
Zana iyo ntuze. Zana icyo kunira tugende ngo. Shiranga. Keno zana inkono hariya. Keno zana kwa papa inkono hariya kwa soko. Yeah, cyana ushaka amazibuka. Ugire make y'umusoro kugira nkatanganyika. Wenda kuzi. Hafu naronse nta bututu naronse. Kandi unyarutse uze guseba. Segusabuwa wimye. Chango kimuwa. Rita. Nyarutse. Tango kiyo. Hilo nyarutse hena. Nyarutse. Wasiza mumuri. Segusa wimye. Uratangwa kubumena. Chango kimuwaguha. Sebera hasi. Urabwo se udahereye hasi. Rajana binimba. Mbega Imana irabona. None ri. Dare Imana ireke kubora gute ari yaduhaye amaso. Apike gege kaba. Mangana nyene kweli. Reka burahereye hasi. No sekuru, just na mpaka kwendo kino kase kuru chabaye ntse. Kuru. Beho irafise urukundo. Kama ikigo. None Imana ibura urukundo gute? Yo bifise urukundo ntibona amaganya turiye. Uraba ukumbwira mama yirekwa cyane. Ariko birakuraba ivyo. Imana niyo rukundo. Yatabura urukundo rw'Imana ngatwese tuba twarapfuye. Cyangwa ninzaye kuri akuvugisha we. Yadoraba ko inkono yabitse yo. Ehe. Ganda ko yabitse nagutumbire. Wenda yushonje utangura kwivugisha amajambo. Mana afise urukundo. Kura mwana kurayo. Salut mes gars. Mubizi kuva ryari bane muzurukana ngaho yo nyene. Bebo turasangiye ibi. Mwene mugira nico mwubaha. Oya reka. Icyo kibazo ngora gucara mwari. Mutaka. Uritonda birakara ingene. Yiziki na ingene. Mubirizi vuze nicara yaho. Bosiru. Ujya ni bo. Mbona mushima tenga? Mukiri boss. C'est moi qui commande. Mubirizi hariya. Turajya Sishoboka. Mubirizi akujo mucara hariya. Mubirizi uvuze ko udashobora kuva muri ibyo bintu mbega ugana amabanga ari ngaho bagana rindira mu mwanya turaza kumenya ubutwarishira mu marimo ndaje kuza gusohoka ngaho wambaye minota nta minota ashibiza kuri ngari kashaka gutera ubwaba uri kwatira ubwaba nga polisi yarashakiye ndagiyoje Genda neto gikukeneye. uza gusuza kuhonga ibyo honga gusa yarashakiye bisa kwigura akazishaka nakigura Genda. wewe ni mtinyamo basi jiru jitinyamo wewe kashaka kudasakira mbanza kura mupira wakurubona
raba wa musigati nasize hari usakire ndazi nkavuja gukora imyumbati y'abandi ndakuzi wewe Bekuru kutitara awusari wasubiye kuja imyumbati y'abandi bashavuga nimene zaje zayonye kazi kawe ndazi ibyo wamenyereyeho uragusakira mba nganja kuramukira kuno ndara wibaza kutose wahagusakira uguma undaba Mbere hose akana kawe kamererwe neza Amata y'inka amata y'inka sawa uno musi uza konsa buhoro buhoro ku mugoroba nkava ngari kuru ubundi araye nakogera guteka tunanumva dukundiye yabari ucikoreye wowe kuragira twaramaze umushirazo nk'ubomera Ndashadra yeta wose urakuburara ntuzowanika amenye nakoronje Zeba mbebera ho gigenda Ajangira kwicanira mbona wowe ugenda nk'akayongori jewe ndishonje Ko wawurose urakutagenda uraryohewe Namuseho umucero urawurya Witira ucana Ikabush. Mama yakiye. Abase hano. Batwara basiga ngaha mwenyene. Kore bikike. Nkaho n'abana bo gusiga ngaha muhira boye. Wanita amaza kuri. Washize mu muntu. Nikero zana umuntu. Kumuswe gitana kwa soko. Nyaru kutuzana n'umushoka ducucumba. Unabose radio mu ceri. Cyo tuma umuntu agutumya wiruka. Ombe sumo ceri bashe. Tawiruka. Oyo no manyonyo no sika. Egere nyuma ntushe ubwo buro. Egere nyuma ntushe. Hano akobwa ni kumva. Aha wabuze amahoro. Kantwara umuntu.
Rita, Sa? ibi ni Rita. Rita, urakuje neza wo muswe Rita. Wumva ukuje neza wo mu mutwe we. Rita. Kwekirije udashoboye kuba ibibazo turi. Nenga manijabira uko bawujabira wowe ujabira ngaho wijabira umena ibyo nangu mujubona cyo ugiki. Cyangwa wari bwaje wana wari bwaje. Aho agaceri nanzi ko ariko mugoma umwiriri none naburamenye. Nari numashonje. No abashonje n'abashonje bamenye. Indanda ndihumirinja. Reka no nawe turabe. Ndabishusha wiririko. Nintohera hari barakwiruka bibaze ko baguhonze inkoni. Ndabe kusura kuza kwimba izindi ntohe. Urabe n'iryo ginyero sigaye ko batari ko. Dorigira ikintu menga ni cumva. Je sina ndakubwira ngujya. Nawe nubaramenye. Ndagibyo kujya byahetse. Aho wari kuza gufata umuvuba uri kurasaba ibyo usaba. Vuba na wowe ufate umuvuba atatu washyize mu nda we ngaha. Hanyuma ko maranturira. Uramumpanurira uwo muhungu. Bengere yishinga mu nyoni hera. Iki sore kingana gutya. Urabe imipira iri kwamo. Yo narakubwiye. Wewe iyo mwiza ngaha kaza twirwana aha. Rugumye ko naco ruzopfa ruvuye. Ndiko ndabikubwiye. Uraba urafasha. No bigufasha gute nubu nikiguma. Singo y'umuvuba none. Mumbaririra urabe. Naceko. Agerage. Bekuru. Bani kurungana. Nako muranturira. Baguturira iki? Aho nani so. Ibyo nibivunja bagwa. Nta suku kigira rero. Kumupuwa natse nawe yumvishe hingo urunyundo rumva ko nuremeye niri kucenga cha tukwe aje ndakigira ntare ndakigira ntare none inge jazi pahe nanga harafa mwinja nga araje ntamenye iyo bipfa ngogo kwa kurumbaganye je nkagitobora je ntimupfuke kera bagiru kandi wari wumva namba bagiye gute none ntibagira ukundi erega turamumpanurira kaminuza uwo yarananiye jewe nanje yaranyege kandi nubu kandi we ntuwumva erega mu mugano ukunyene twese twabize badukunze nzabira twandabira nababarira mu gahari urabibona no ndavuga itobora no yagira gira rero kandi ndakubwire sha ibi bitwa byawe sinzi ukuntu uba utahura mbona wari ufise urushatsi n'urutwa runini yanarinzi yuko ushaka gucahura ibyo murakora mfasha wewe waragowe sindakubesha naba ndababwira mu gahari kigutereka inda gusa ukuramba baza nana sinabibonye no sinbanda naco nuko menye ibyo birahari ejo uzozindukira ha nzobanza kuza kuraba umufuko natetse ifuku nana sinayitetse gutega ni kimwe no kwiga umwuga ni kimwe kuri ubu ndakubarire uzombona waraje ngaha je nitwa kaminuza nirukunyarutse urabona urya muri uri kurajya bagira uko Kia kicho macho bisa ko. Chari chief. Kia kicho. Ija ni bari miriki ha. Nakinokoye bari kwarurita mu moto. Chera kinokora nakikubita mu. Iyo bambona. Dada gachoka. Soko. Sap. Kutashe ka.
cyari kiraba nta ngorane numva ndushe gusa mbe mwariye hari ikijumbu twari turotsa turakirya ariko sico nibye ndazi mukunda kuvuga ngo je ndiba nikoreye umuzigo baca barakiye ni sawa rero hamba mwariye sinari nkeneye kumenya iyo mwagikuye shamuraba ingene mwinziza mama wanyu namwe muze kuryama kuko imbwa zubu zasaze ariko umenga ntumeze neza wewe ubwo nturaye ubusa oya nije ndabimenya shaka kuzavuga ngo ndagucira imigani no musi nta migani hari kuja kuryama ese gusaba uwo wimye canke kintu waguhaye birajyana ye birajyana biteye intimba nawe usaba imana ngo avuga rumoroshwa turavuga tukavyisangamo ugakora ijoro n'umurango urondera ico rikesha ariko ukirirwa atacuronse ngwana wowe nyene uri kuri izuba wowe nyene wowe nyene bita ico kintu nyigeze nganye ico kintu kuri uko kuboko kijya kintu kiri hajya kuri kuguma kinyegeze ico nyene unyegeje kuri uko kuboko uko kiriya kintu iki ariko vya musore mwiza nkawe nta nisoni ufise ingorane nyabaki ndiko mvugana nawe aka bisiguri maze kabira atakimushira mu nda god niyo mpamvu ariko urajukumira umviriza ngo tujane muhira bagufungurire hama ndakwereke naho uzoza urahagarara sivyo uzoza uvuza umunyusi rimwe gusa ndusha ndakumva turahamwe byo kurya nta ngorane uzoza uvuza umunyusi rimwe gusa nakoze kura mwana kurayo Chufina mwana wa mama nachudeka kwa bisi hey Vita wewe Ope hasi lero gen Vamos Ana ya mama para kura Baswe hahandi. Hey, make her to say. Oh, ana ya mama. Mama Rita mama kurubone. Uno musi ni sawa. Urabona nakuronke kandi arashushe n'ivyuvyo. Ombise mama. Ayo se ni gwawe. Atapoka jane nkawe mbanya mata. No bandikira kicampuka. Eko mama, reka ndakuronda sindakwifisha amajambo. Ndazaho munone wose. Ndazi nuvuga ko afise munoho wewe. Ntoyamene. Fata reka ni kwawe. Turagurura amaboko turimenyereza kugura amaboko. Ish, gorora, regura bishoboye. Bazi ukuntu ngombe kurya ubugari wacumvye. Jana ati nkono twazimaze tuzitobagura amabango ashiko turacumba leta wewe. So nyine wamuzitobagura. Mama kurubone. Yora yama. Imana yabihereye impano ngira duke. Kandi
hano hantu zuririrwa urana ko hari izuba ubu nukuza umuntu arakuriza hano mu nzu urumva namwe naho abantu bazoza batazomenya ikiri ko ngaho sora kuva bya bikaba urazi ko byasatse ugaca usanga biragize asama uko nyene zuri hatu uko nyene umva rero hano baza barakwiriza hano hanze ubu nzoza ndagenda ndagusiza hajya mu nzu urumva uzoze uraguma hajya mu nzu izuba ntirizogushikira rega urahwera runo ruzuba rwa runo kwa kino gihume ngani mu iki asama we nawe uriko yaheza ha shaka kunywa nk'abana umva ataryoshe nebiki wewe heshi kwitoraguza gusa tawe ari mukubi kandi aryoshye kora ubusa utwa ngaho nayimpene mama yimpene reka turashonje kuva ejo ntiturarya reka gira icyo ukoze kaminuza hari itarandembetse ejo uretse akaje umuntu nagiye kumurabira ntohera hajya hepfo nta kindi kintu urashira mu kanwa uretse je ko amarira ye wanjije atemba ajya mu nda nukuri nobona leta arose twafungura je numva umutima wose urira mu nda jewe kuva mu gitondo ko ata kintu na kimwe jewe ndihereza n'umuriro ngaho ntawo ndacana ntarubona nacanye gusa jewe ndiko ndakubiriza imbuga itamubona musanze ndiko ndakubira kabo reka nongerereze zino abarizo muzagushora murabe ko hari co mworonka murya maze usubire kwirekereza ibikonda nkuko umengo nukuze basubire kuzikwibasha ejo nzagusubiza hariya mwisoko kwimba inzahabu maze ubone ukungena ubuzima bugoye maze usubire gusamarasha none aha bampanga ayo baguha yose none ushaka ivyo uraruriye uza irekereze gose ngori widekesha reka je sinidekesha n'inzara ngori tana nyoza nawe nye kuramwana kurayo kore mwana apana uko rukaba tuvina mwana wa mama yacudeka kuko abisi ntibagitwenga uzobona byinshi igikuru no kwihangana kwisi twese turi ingenzi utazi ivy'isaje itagwiwe umukobwa atazi ico azoba atwenga intamiri kwiravyara ese gusaba uwo wiye canke ukimo waguha birajyana ye birajyana biteye kuramwana kurayo tuvina mwana wa mama yacudeka kwabise ntibagitwenga
Jeno kwa bizari. Bitoro twatanaze. Nakubwira bitakurengera inyuma. Ndashanje uturi bipenye by'abandi wowe uruwa kugira bipenye. Wowe amenyere kwimba intohera. Uzibe kandi uzibe. Bipenye by'abantu hano sono ofisa mu bantu kaza ngaho wibi bipenye by'abandi. Ane bwo bagifisa ziba rero. Ndashanje ndakudasiri. Ziba. Ikitari cyo wawe wakirofa wa ntucinga. Reka bipenye batunze babije wowe uje kwimba intohera hariya. Ziba. Babashanya abana baratse gukubita baraguhasigiti ubana kura tennis Rita ico ayikuye wasuye kwiba ico ayikuye bari bakubise barakubita ndemera ndakinyegeza je kuki bende uzi none baransumye ubwenge nemeye ndakinyegeza mukobwa bigitimba rero yakinyegeza barakubita ko tawe nusure kunja mu mugongo urabona nusure kungara inyuma abakobwa bigitimba Mbita kaminuza adako bazitwibiye ko mbe turarizi maze usubire kwirekereza ibikonda nkuko umengo nukuze basubire kuzikwibasha ejo nza gusubiza hariya mu isoko kwimba inzahabu maze ubone ukungena ubuzima bugoyeshe so wabigize urikuranyikira ko ngaha amata so wabigize hano kwabiza kandi uri kwiruka Ndashira haja. Haya imbere. Baba gafutikana ngaho utaga ndagira murongo. Maro. Ndaho nyene. Ari ndahabu ngahamwe kurahe. Kahazi. Wewe gerera gusa. Aya. Kwayo sigengo mere hano. Mbe ko numvise ngo abantu babandi bizabo ngo babatunze. Wewe n'imikura baba. Wewe ntabyo wamenye recipe yiwa. Ngamukoreye. Umwanya ujura atanga kuvuga ngo ugomba gutunga. Sasa amawe hariya. Nyaro tujana amabuye hariya gusa. Sasa none ntimuto. Hani wagira kumenya. Urabibwira boss. Niba bira. Debishanje ndabije kuko mwibaze bijya ngaha. We ugira ngaha. Waje ngano kugenda. Uri bahagara reke na. Yamu. Be hano kamarasuri. Samkazo burunzi ntatiri. Mana kuwata nini? Boss yaraje. Bemwe abahungu. Kumengo ntimukoranisha kandi mwari mu gato. Rega boss turakorana uko nyene biragoye hajya. Akani kagahungu kaminuza yarungi. Nakanyene na cafe. Nakanyene ntaco gakora kirirwa aramajambo gusa kandi kakumabuye ndakaje gushina ntavyo nzi. Kamutama agenda akora. Bambwe nkatisha nyesi hayose. Urana ruzi. Yama kupahari nitera rukatisha cyane bavuga ngo sinkora. Mangwe boss. Namba waje gushina shawa gahungu. Aha ni bafyina. Mbewe witwa gute? Nitwa Kurubone Mutama asigwa na Mutama bucumi. Sawa. Umviriza rero abahungu. Maze imisi ntabona isho mu nkore. Ubwa mbere sinaburi karama 10. None ubu nta na zitanu munzani. Hanyuma ngo murakora ngo mukora ibiki canke muraziye. Umviriza rero shawa gahungu namba utaza amategeko ngaha. Namba bataya kubwiye. Hano wivye tumumena gahanga canke tukamuzikariya. Ubuze wivye nawe tumuha agashimwe. Sawa. Genda giye. Ubona ko nasira munzanire bwa rero. Mumbwira ko bitaro kandi muri bere. Uramana kurayo. Tufshina mwana wa mama. Twanishimye Imana. Nuko mwa mwiza hezaga imfungurwa. Uzagira uzavuye, uzagira n'abazirondeye. Uzironse n'abatashoboye kuzironka mwa mwiza. Maze nacu tugiye kuzifungura.
Zufashe tugira amagara meza. Tusaze umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Bon appétit. Merci papa. Maman. Hein? Bon appétit. Merci. Appétit. Bevani. Ubwo kulwa yamye akumbaza hirya hejuru. Ya telefone zishobora kumuraba no minsi. Muri vacances. Nabona ko mweranye papa ariko ndimo sinzi ko bizokunda. Mama ari hapa na nini bagiye ari amtucho. Ukuma bibaga imisi yose tutangura gufungura kandi rero. Kuko turavuga mu musi rimwe uno musi wavugisha ngo washatse kumfatisha. Reka hoho ruteba imisi yose reka hoho ruteba. Uyo washatse kumfatisha tora kano gira ngo nganze usanga. Reka ico no musi ndamushiya. Bita. Uwe mama. Cyane biki? Nanje kubaza ko atamukozi mwamufise. Ibi ni biki? Toni? Kutanyishura. Ico ni gikumuzanira. Eka. Hakina kimwe igeze zana umuvyeyi. Twari kumeza. Yabimbwiye ko ari kumeza yuko mama je nama ndamubwira reke kuza misi yose yamaza tugomba. Yamaza kugora tugutufungura. Ora je nkunda kwaca ngaha saa sita. Afise ingorane nyabaki kurinda umuzana ivyo kurya. Ivyo sije byo kurya nyege kintu. Toni? Baza wewe. Afise ingorane nyabaki yo kutambarira. Ivyo sinjye nyege kintu. Mama eregi wabo barago. Yego. Akaza tukamuha ivyo gufunga. Ibintu twataye kuva mu gatondo n'ibyo umuzanira. Cyangwa turuje kugufungurira hamwe n'abandi. Sa? Inguje gufungura ngo ndaguhunga ifunguro. Tabaza ni mushitsi papa Toni. Mushitsa bwe. Nibirebi. Abo, none mushitsi. Margarina. Sa. Jabi kwaje kuvyoza. Dari iko kimwe cy'umushitsi. Karibu. Nakizanye. Nyaru. Nindira wamuza ya. Muri mbere umushitsi nawe amuja. Fani noye ni bihugu mwabigeze isange. Bora petinso. Fani fungura mwana. Papa. Sa. Aba niba abantu biriko bariba Wamumenye. Ifungura none. Papa. Tumfungura ngana. Papa, cyagiye mbuza amakaye yo kwishuri uyu niwe yatwaye. Oya. Abana bahariya mwibarabara bose. No, reka kwino mwana Fani. Papa wumvise mwe fana tanguye. Reka kwino abandi bana. Fungura basingahe wacu. Papa, hari ikintu ntaramenya. Igihe kimwana. Ko ntabonye itangazo hajya mwafishije ko tugiye gufasha imfuzi. No, n'umugenzi wa Toni nawe uzana abagenzi nawe ngaha kandi mugakinira hajya muri jardin. Namba ari umugenzi wa Toni ntibisigura ko abanyagisagara bose abo kucavu bose baza muri uru rugo. Ibi bintu sishaka kuvyumva jewe. Ariko iyo ngese utayihwana ikuye he mama Toni. Aba bana naho mujana gusengura bana kakashobunguka kinini. Ubu uyu mukobwa jivyiwe byananiye. Afise umutima yisangitse. Oya mama. Jesi nshobora gusportinga so Fani atangiye muri no misi. Kandi izo ngeso nazo yahorana. Izengeso Toni. Ubu rero bakubwiye yuko ngaha Toni ndakubaza ikintu kimwe. Twavuze turi bangaye muri uru rugo. Uko twavuze turi babiri. Ni turi babiri. Mufungure. Mama. Funga ndabongera ibindi basi. Fani je nani ndamuko. Umviriza rero Fani ndakubari. Iyo ngeso wagomba kwadukana ngaje nta nshaka. Urabyumvise neza. Wowe uraziherezo ryawe. Wowe uri badakuzo gufungura ngaha kumeza nta muzo usanga urafungurira hasi. Keza kuzo urindi wabantu nkuko. Wabyumvise? Imbecile. Papa? No nabirebire namaze kubarira byaheze. Papa raba nikiko canje yagita. Nabirebire namaze kubarira ikiko byihoze. Wone byo kuragira ubona ko bikuragira byiza. Papa? Iminwe itangana yamukanye. Umwana afane we ntuzicazo. Kandi itararenga nturitenga. Mama, ndakubwira ikintu kimwe. Akanyoni kabaye icwende ni koga. Niyo koga ntigaca. Niyo koca ntigahera kunuka. Fani, c'est toi dit, ça c'est quel comportement? Ma fille, iyo ndero ikuye wewe.
wowe uraciye imigani yo kwa nkita nk'umupira w'amaguru ibindi ndo mwiga kwishuri mwebwe amaze yo kumwaka Ogi wakuzanira ibasi. Fani mukoga atazi cazoba atwenga intambiri kwiravyara bisashaka ibi ndabigega mama fungura dose fungura no abike papa wabonye ngeso afana mama nta bindi ziri mu nkono ngiye kubazanira ibindi reda no habibi ko kurazanira jewe byo bifata mu nda fungura barakuzanira ibindi ndabiteze byamushikara kazabi byamushikara nyine atari kuko papa murakoze yego mwana gusa ntuzogumure umwishimye byamushikara Reka bihe baby wibaza kumumba no simumba baby bishake bibere narusha mizo kerere akumera kagere reka bihe reka bihe wibaza kumumba kayoga kararyoshye kwe uwakanye ntiyarukarabiyemo kwe arasanze urazi hariya indani ko hari induru nyinshi nuko urumva ngaha turiko aturyo yaje kuriko turinda indabo ataje turonka tuvuma twizira ngaho kwa gaparagasi kakanya wamaze kuboneka ni kwa metode nakubura icupa nyene Emu kumamigira batari ngo nimubona ko duhanzwe mwe ego sha nimubona ko ejo buca badugirana nana kubazanira ibi kandi sha wa ruzingo rushasha kubanzana ngo ruje kurimba inzahabu kandi rwatubonye ejo ni kururangiza ego ntabwo ni kubikora bose kandi sha urabona ko njye gahungu kari kiri gashasha kandi murabona ko katubonye nimuze tugende ndabigishe ukungene tuzokagenza nimuhandora Abahema Jumu Duharage Abasha bakuru Asha Nimugwa Eravindo bakuru Muraye sakuru buyi Uyunguru Nendo kai Koko utakuteni nguna nani tunafanya bwana sasa usinyaruka bwana sanga cyahoze usanga atari tukubaza urahera nisose munakora mutamwa mwakumuza kumwiza nkaraje mu cyangwa mushaka turaheko tugane utaze kumiyonyene nimujyase abona uwo muswa azahendwa nabungere gusa ahubwo ikirofa naravuga azagwenzwa nabungere nku naravuga ngo abungere ngo nibo batangiye kubona imana Baterera mama genda babaye kubona kajya kangu gatekaza idini gatekaza nibyo ngo ntacyo ejo nakazuka kora werinda gusa Eki ntacyo kuvuga kuhusha ushaka bagenda ukimuke wangu ikreke nizo
nabibonye ati nizo je namera gute ngaha Kuro, zari kiro kuro kwa. Nakuru. Ariko ndayibuza kugira. Uyibuza kugira. Iyi mpere yanyu ikama ifise amata menshi. Kurubona urabona ko kuranyicira ubwagazi kurubona. Ubwagazi. Yaragironsa. Kumbe bwabone nuko nawe nakubera buce kugarura. Ugaca ugenda ukabunda mu gisaka ko buri kuranyonera impene. Reka sikuyona nasera kugira twagiye kugira ivyiko. Kurujaka ni nukuri je ibintu nk'ivyo ndavyanga. Urabona kuna kagazi kanje kubona kwakokotse. Kumbe ushira mu rugo rudakwawe menga ni hormone. Ega urazi ko namaze imisi ngwaye kandi bavuze yuko ngo amata y'impene ngo afatana ngo avura malaria. Avura iki? Malaria. Ati gute? Ati gute? Salama kasasi nyamuta. Imamere zafu. Kuru. Kwisi twese turi ingenzi utazi ivyisa bitagwiwe umukobwa atazi cazoba nta kintu kibabaje gusaba uwo wimye nta kintu kibabaje gusaba uwo wimye canke ukimo waguhaye mutama bucumi twabanye neza Bemuta sabwa chagipanga kuva waje kariho ntikira ate baje gifatiwe asha nuwaherutse kugikoresha yaragihonze ku mabuye ntiworaba no kuruhanaye narushe niwe mukurambere narifise kutakizana nakagwa ngaha mu ruganda ntuzi n'ibitoki ko byagwaye byaheze bitakiboneka je narabibonye uribuka kubera nayambugita mwene hari gihe yoza kuyitora akazanshire ngaha isuka yacu nayo ikumicafura ga ntaco aho rero kaminuza urazi igifise intango kigira n'iherezo urazi ko nshaje ndabibona ugeze muri zabukuru ukaba neretse umukondi ijuru urazi ko ari we mugenzi mfise rero ukaba n'inshuti uranderera kurubone wanje n'akagakobwa rita nukuri muta urabimbariye mugabo gusa kimwe turumbwe kiraca kuri hiye yego ndabizi cyangwa hirya yejo ndashobora na jewe gupfa mugabo imana ikinteretse wamaze gutambuka yego nukuri kw'Imana jewe ntako ntazokora abo bana je nzobakurikirana nukuri ndabikwemereye ntanje urazi ko ari wewe nshuti mfise yego ntiwobura kutabara abanyabana none sikurubone narita nabo nyene jewe nukuri ibihe byose nzobaba hafi jewe nije ndabikwibwiriye kuko nanje waranyigije umwuga mutama bucuma kansigira abana ngo ndabarere none nije ndabariye gute no muronge kamari ya so mama we ni kimwe rita nawe ntiyoshobora kurondera kuru niwe wenyene yo barondereye none rabasigaye yiri ku munangiro ariko akorera ideni nariye kandi atacu bari buhembe gute no bumugome gushikira hose kugwa si bibi ikibi ni kugwa ntuvyuki reka ngende ntakambere boss ndamuzana twirwane gahanga Uganda ndazi ntwahirirwa rimwe kabiri gatatu nawe nyina azoba yabimenya ntazobura n'ijana ngo bagura akajongo barari nanje ni napfa bazoronka ico banyibukirako
sokuru wewe ntari bimutunze joho ntibintu Mahoro boss. Mahoro neza. Aha naje ndanyaruka gose. Kugira ndabe ko nokubona. Urabona wa muhungu wanje naguha ngo yimbe inzahabu. Kurubone? Uja nyene kurubone. Noruka ubwo ideni ofisi yaraza kugisha. Jewe ndibaza yuko ideni arigenze. Nukuri nimba ritarahera. Kuko jewe ujya mwana afise ingorane. Ingorane zimeze gute? Arakunda kugwara. Bimwe biha biteye ubwoba. None wewe wamuzanye uzi ko aguma gwaragurika. Niyo nakaza takashoboye. None ntuzi ko kajya kadeni gamana mama je nukuri yo ndagusabye nukuri umbere umuvyeyi ape mwari gasoko nukuri uzomfashije. None uzoca yampa gute none amahera mfitiye? Nukuri je nzogerageza uburyo bwose bushoboka. Je akadeni kawe ndakakuri. Mugaba nukuri ape mwari gasoko. Ndaguhaye amahirwe ya nyuma. Utayampaye nzokwereka ico nikorera. Nukuri mutama jangiye kunyarutsa uburyo bwose bushoboka jewe nukuri jewe amahera yawe ndayakuri mugabo ujya mwana ndamubonye genda murabi yari kwimba inzahabu hariya yego nukuri ari hariya hamwe munyesi hani yari hariya kwimba inzahabu yego sawa mugize neza nukuri mutama nukuri kwimana imana yo mwijuru ibahezagiye gusaba uwo wimye canko kintu waguhaye birajyana ye birajyana biteye impinga Chamta. Yego. Ahora. Nawamuhungu kurubone yaje ngaho. Warusanze tugacuye. Naraza niyaje. Umunsi niyatonze sinzi. Ahubwo ntwagoma tuze kumukubaza ko kubera sinzi. Ahubwo mutamara ubeke namudukawe. Ego ubona ko wavuduka wisazi. Mugabo wa mushefu wanyu yambwiye yuko. Ahubwo mutamara gatahe urabona. Igitahe mta. Niyaje sinzi. Ega muzenye. Bere ahubwo rabutanye ni ibyo ngako tubare muhiro. Kanande manze nicari ndamurindire ndagaraza kuza. Oya muze. Uje muhungu nkaya masamyo baraga. Nyoza nkaya masamyo. Uje muhungu yahora kunda kudurwa cyane ahubwo sinzi. Aya mutanga. Usanga yagiye kwimba intohe. Nohe. Uje muhungu yahora kunda kuza kare gose yaratambuka gose. Sawa. Reka ngende ndaraba nanje yuko duhurira mu. Yego sawa muze. Urahagenda neza haranyere. Urahagenda neza ntabwo duduka muze. Ndaji. Sawa. Sawa rero. Ijoro n'umurango urondera icyo rikesha ariko ukirirwa atacuronse birajyana ye birajyana Mbega kamana ko kurubone kuva ejo mu ijoro ataraza reka numva ndamukumbura ma basi turagerageza ma ubuzima kubaho uretse ko kurubone atawuhari kandi ari we yahora ajya kuturonderera indi akazidusabira ndazi ko wowe ushonje nanjye ndashonje reka nanjye birangira ku mutima kudashobora kugenda canke kuvuga nk'abandi ba mama kubera ko Imana yemeye ngo umere uko mama
ndakumbuye kumva ijwi ryawe kandi ngiye kuraba ko kurubone yoba ari handi yamaja kudusabira inge ntugire rero ngo ndaje ngiye ndiruka Ma, namurondeye kurubone hahandi hose yahora aja kudutora indya hose namubuze. Ma, ino nzu sokuru yakubakiye ni nyiza kandi irakanyisha uzoza urigumira aha. Ma, jongeye kwimba intohera kwa Kazoviyo numva nshonje. Namba adasubira kumfata numva inzara kuvejo. Kura mwana kurayo Chufina mwana wa mama Nachudeka kwa bisi ndira Hakuru, hakuru Mama kome Marari Mama zoko Mana ya Ndavuye mu menyo y'ingo Kurehe Wesha Yuka kurunonda Inga Suka Hakuru kanonda ko Navuye mu menyo y'ingwesha Ndazuzi Ninde yari yaguhana Uri cyane muto Mbwira Nta byo kurya mwateza Yo maranje wagiye kwimba intohera Warusanze kumangende hagina nisohotse Ushunzana na ya mata mpora nko inywa mwafata mu ndura yatse Yandi impene nyene Uri imbaza marushwarita Kena pfa kuzana haya ndurato Nyarukerita Nyarukuta nyaruzo Osanga kadege
umva rero basore mwereke rero kajya ku bwatsi muturire urabona amatungo yacu yamaze ngo bariya bajya buzukuru biwe rero ujya rukecuru rwigwariza hajya ngo ruragwaye muca musohora cyatwiga asha we ntugere kibazo cyose aho rero mwagiye Amakuru sana. Amahoro boss. Sawa? Wewe wali mazi misi mebaya. Nari ngwaye boss. Sasa. Sam, nibiki ngako hugaye? Nibiki kudakuranyishura ko hugaye nibiki? Boss. Ivyo ngaje munabisigaye bigoye. Nimumereza agafaranga kanje nigiye. Je nabonye bagenda biruka ntivyisi ibonye intama. Ngo bagiye guturira ngo kakazu ka bucumi. Boss oya nukuri mu amafaranga yaje nigiye. Ati bagiye guturira inzu. Inzu yo kwa bucumi. Yego boss. None abagabo bari ibiki? Reka ngende kuraba ibintu bishobora kumandanya gute. Boss, ariko nawe uragiye utamembye boss. Gere mana duke hapa kunsigara ngaje utamena duke. Hape nanje ndakareke sigara ngaje nyine nigiye kwinywera isongo kwa mu ruzi. Murabona? Ayo gene mana duke nabana. Hadi go kiringo kiragiye ngo ni boss. Nahanye nari ngihindura impuzu ndabona rero kandi ukazusingene kukabona mu itongo ry'iwacu ukazugo bwatskura imma yewana kuza nta burofa yarutse kandi simba ikintu kimwe cyane yarutse zicomo yarutse gusa karahiye bata kumene nta kintu kibabaje gusaba uwo wimye canke ukimo waguhaye mutama bucumi twabanye neza mutama bucumi akansigira abana ngo ndabarere none nije ndabariye gute no muronye kamari ya so ehe mama we ni kimwe bita nawe ntiyoshobora kurondera kuru niwe wenyene yo barondereye none rabasigaye yiri ku munangiro ariko akorera ideni nariye kandi atacu bari buhembe gute no bumugome gushikira hose ash kugwa si bibi ikibi ni kugwa ntuza